Kilani Doino Mohon Jamatia phainai nogo hordi borok. Achumsa budum bwdam khlainai dogarok, gudung gwdang khlai phainai, habwinai, bono chopro kha, rod rok bai bukha, darok bai tana naikha. Hwnkha hwnkhe darok bai tanwi nai kwsa kotorma kotorma khe khlai rwkha. Koitani somoyo wngkha na abo? 11 time khana horni. Horni 11. Horni 11. Mane 11ta. Tamo twi borok omo hai khe walai lai khana saida man? Je khwnamani chwng khe o chwla hwnkhe bono chajagwi tong pho, hwnkha hwnkhe dol baksa khainai kok salai ta waisa wuisu. Hamjagwi tongmani ta? Agi rogo hwnkhe dol hai khe kok salai o ta borok. Borok ba waisa wuisu ba kok salai o hwnkhe ba waisa wuisu phaikha, phai thangkha hwnkhe ba haino dol kisa misa ba milwi tongkha ta. Hwnkhe ba o chwla hwnkhe bono chajagwi no tongkha na, hwnkhe ba omo khe ani chwrai tongo, ang antojo wng manglak omo hai rok hwnwi nai gosiya ta. Bwrwi gosiya ta, bwrwi gosiya. Bwrwi gosiya, hwnkha hwnkhe chwla hwnkhe nwng ang bai najakya hwnkhe nwng buini bai bo wngwi manglak hwnwi sa pho. O chwla khe khoroksa saichung no phai na bui bai? Phai phuru le bo dol bai no phai pho. Chwng bo nukya maktham. Khoroktham? Hwnkhe je o last je main gothona wngmani, hwnkha hwnkhe bo saichung da o bai khe khlai khe na khoroktham khoroktham no tongo? Dol bai no khlai o buo, tobo hwnwi sao. Khoroktham no? Je phainai rok? Baksa pal wngwi nai, romwi nai, togo buo lathi rok rwo. Tei khoroknwi khe sini makha, tei khoroknwi no? Sini pho o rugi hwnkhe bo je bujaknai khe sini pho, mwkhang le sini pho, bumung le maya hwnwi sao. Borok age phaijak da oro jaga, je kwnwi rok? Borok phaijak de, abo le ang sai mansuk diya. O je Doino Manik Jamatia hwnmani, o nukhungo sal bwswk phaikha bo? Waitham rok wngnai ta. Waitham? Hwnkhe uskang khe omo hai je gothona wngkha ta na? Tamo main no twi kunu saimanya norok tabuk jora twi? Ehe, bo tamo aswk naislejak kha, jolijak kha, abo chwng bo saimanna muchungjago ta o chwla no swngwi nai. Bo Nana, nwng le jehetu oro tongma ba, tamo nwng le tamo saimankha sagari? Ang bo saimaya hwnwi no sakha le. Kunu saimaya? Saimaya. O boni kok khna nang saimaya. Tamo hwnkhe o bo tan phaimani, bu phaimani abo simi ang nugo. Je puila o Doino Manik Jamatia dogor khulok paidi hinwi. Aphuru sabo dogor khulokha? Bo no khulogo, abo bwrwi no. Bo? Bwrwi, bwrwi. Bini Aidisori. Aidisori Molsom. Aidisori Molsom phiyok ta. Tei kaisa le bwsa jora tei kubui je tabuk je tannai bo gari twi phaimani. A gari khe Aidisori Molsom mungde register a gari. Aborok ang saimaya. Ano saya bwlai. Kunu saya ta? Ano saya. Nwng saidi man? A gari malkhung paimani. Abo tabuk miya phuruni semi se saimano boni bumungwi register wngjak hwnwi nai. Aidisori ni mungwi? Sabo khlai o register khe? Bwsai da khlai na o je? O je tamnai buphainai bono agi ba mane kwtharwi tongma ba khlai rwdi ani mung bai namaya hwnwi rok nai rwdi hwnwi rok sakha na ta. Buini personal matter ba aswk saiman suya bwla chwngbo. Tabuk khe Aidisori Molsom bo jaga o? Bo GB hospital. GB o naijagwi tong ta? Tabo bini sak bo mahai tongkha na? Bo tabuk bahai hinwi sasinai, thaichung bacha maya, achuk maya, himi maya. Hwnkhe boni yakrok bo kunu thangwi bo samung khai chai de manai maya, obo chwng saimaya. Karon boni yak bekereng chojak hinwi saimano ta. Yak. Bo jaga o emni khe bujak khna bo saida man? Phikung rogo, khaklap rogo, bebak no usta rwbai kha, lathi rwbai kha hinwi sao, hwnkhe oro rogo kwbangma kuthuk kuthuk khe bujak kha, yang bokhorok rogo, hwnkhe yang khunju tola rogo bebak no kosom kosom wng bai kha bujakmani. Robon bai kha ta bahan rok. Tanjakma khe bo jaga tanjak kha? Tanjakmani hwnkha hwnkhe kholai oro tanjak kha, hwnkha hwnkhe yak oroni theke yang tola yagra debra bebak no tanjak bai kha. Tabuk norok le tamo nai? Chwng naima khe jebabe chini borokno aswk wok tok hai khe tan phaimani, wak bahan helepmani o mansok da bai se bo tan phaio hwnkha hwnkhe chwng bo naio bono je dati dati no police rok bo kari thung, dati dati no rom thung, Jebabe bo chini borokno kosto rwkha, thangwi bo chai manglak kha ble. Thangna nangnai kintu, hwnkha khe bono bo dati dati romwi tikhlai thung police rok, tikhlai maya khe chwng bo bachanai hai ta. Boni nok rok jebabe bini sompoti bo manglak chwng swbainai bebakno. O chwla khe tamo khlai? O chwla Bolero pickup chalogo. Na haino uko kunu kotor rokni Chwng khnamani bo ekdum borok sitra, tabuk chwng khnakha borok sitra, swkangni bihikno bo togwi nai mental khlaikha pho, hwnkha khe oro thango, oro thango, je duniya poschim uttor dokhin boni khobor hamya mang si sok phaio tabuk. Jebabe boni mungwi hamya, boni choritro ekdum hamya, buino togo, hwnkha khe buino achum achum ekdum mental, tamni sanai sana si rwngya boni tamnai sobab ta ekdum hamya hinwi khnao chwng tabuk. O chwlani kila bo para saida man? Asol para le saimaya, bazar gana hinwi khnao ta. Nwng taisingo je samani, wak bahan tanmani da bai tan phai samani abo kubui de? I kubui. Rugino swngkha wak tanma ni o da bai no ano tan phaio. Borok tai phaibo na? Borok no manwi tu phaijak hinwi sao. Borok mane juk tan mana khoroktham. Juk, borok no rang bai de tu phaika, tamo tu phaika, abo to chwng saimaya hai phano tu phaikha, tu phaikha. Je bo rang bai phano tu phaijak thung, jeba bai phano tu phaijak thung, boni dol bono tu phaio, bono borokno bo romnani nangnai maktham makthang no. Mane o khoroknwi romwi o main culprit Donomohon hwnkhe bo tan kha ta na? Omo hai wngwi mankha. Ni baksa kheno pal kheno bukhani sao romwi nai. Khoroktham, khoroktham no. Khoroktham, khoroktham miliwi no hai kherok khaikha pho. Mane chirik mai ja totra sep kha ta? Mane, aphro parani borok rok joto thubaijak de? I, fan grung grung ba khna horliya na, aswk chwng bo kisa nok hachal hwnkhe bo sai mansugwi ta. Nwng khe ID sorry ni tamo kwlai? Bo ani moi ta, ani amani bahano ta, asol bahano. Nini sinimung? Anita Molsom. Gari khe aphro bor jaga ton gari? Gari. Bor gari bai phaina bole? Gari bai phai pho, hwnkha hor, o bo je tanmani time somoyo no, gari yang tei laimani khnao ta, dukan bwskang rogo ton khana. Do.